sian hami. Nian na somal molo di angka ulaon, ulaon bona taon songon on, santisanti ma nian na laho bohanon nami. Alai on nga dipasada hami be santisanti, sibuat-sibuat be ma hami. Diampolopi hami ma. Baen hamu ma manganan na disisuru hamu ma boru nami. Ate. Iya, amang, rade hamu. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Somba Debata, di hita na martinodohon. Tarlumobi ma di hamu pangurus pusat. Asa dos ma rohanta, pinasahat ma partingkian on tu hamuna pangurus, tarlobi penasehat, hamu marsiaturan. Angka inanta jo hamu ba, songon telepon lu bereng deba. Mauliate ma di pasahathon tingki di hami, jadi dison hami sian punguan BPSD, songon i na marompu-ompu dohot penasehatta. Di naung sahat dokkon do jou-jou sian hamuna pomparan ni Raja Hinalang dohot Raja Sitolna. Jadi dison hami laho manggonopi angka jou-jou dohot dokkon na sian hamuna. Jadi ala naeng pasahathon tongtong ma hami, songon i na pasahathon angka tumpak nami tu hamuna. Ala dison do hita rap angka na marompu-ompu dohot pengurus penasehat sude dison. Jadi dos roha nami ate. Yo. Yo. Ate, dos ma rohanta tu parompu-ompu, tu penasehat, ma tapasahat laho manjalang gondang. Oh, tu penasehat i ma tu, penasehat ma tu penasehat. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Dison ro do hami sian undanganmuna, sian punguan ni ompunta Somba Debata. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan, i ma haroro nami dison. Songon i ma nang di hamuna pargonsi nami. Na dialap manogot di taruhon botari. Parlompan na sumsum, parlompan na tabo. Dison ro do hami naeng manortor. Alani mangido gondang ma hami tu hamuna. Marmula do na denggan, marmula do nang na torop. Alani mula ni panortoron nami, mangido ma hami tutu, baen hamu ma gondang muli-muli. Mangido ma hami muse, asa baen hamu ma gondang somba-somba, asa manomba hami tutu tu Amanta Debata na hita tanda Tuhan di bagasan goar ni Jesus Kristus. Dipangido hami baen hamu ma gondang somba-somba i. Botima. Mangido ma hami muse, ala naeng mangaliat nama hami di pogu ni alaman, baen hamu ma gondang liat-liat i. Jadi di panitia nami, patupa hamu pangaringkaran tu parmusikta. Pangaringkaran. Ai dung dipasahat hamu do siluanmuna. Ise na so pasahat on, sangkon ma baen. Jadi ala pasahathon siluanami hami. Nangkian tong gondang mangaliat do sonari, gondang pasahathon ma. Jadi na sahat, sahat ma i, na so sahat pasahatonnami dope muse. Boi do, boi do hada ma. Olo boi. Jadi panggual parasonti, laho pasahathon siluanami ma hami. Panggual. Dison pangidoannami ma, baen ma gondang Si Bunga Jambu i. Horas ma, horas. Songon na simpang ondok-ondok na i ate. Na pos do rohanami, trip pertama dope on. Paduaharion on. Iya. Santabi ate penasehat. Di jam 1 dope. Apala diundang hamu hami, aung ma sian Jakarta, sian Tasik, sian Garut on. Sampe jam 3 partingkian on i hami ate. Alani. Balangkon las do rohamu da. Iya. Jadi na malo nami. Hot do nian pangkuling ni sarune i nangkin. Alai, uning-uningan i jo be hamu jo, uning-uningan i. Gabe, gabe. Iya, uning-uningan. Iya, ate. Ubus hamu sulinmuna i. Iya. Jadi, mauliate ma ate, asa songon na las roha, las roha ni hami na ro manggohi gokhonmu, las rohamu tutu na hamu apala marulaon marpesta bona taon haha doli nami ate. Jadi di bagasan i amang, godang na laho sitariashon nami tu haha doli nami on. Pas songon na nidok ni ketua umum nangkin PPSD. Nian molo di pomparan ni ompunta marhite ombun do na gabe uluan di hita. Alai ma ro angka partingkian i, anggiat tu joloan ni ari on tor ro maringkati haha doli tu kota Bandung on, asa boi singkop hita pitu ompu di kota Bandung on ate. Amin. Jadi hamu ma haha doli nami, asa margogo hamu laho manuturi angka na uli angka na denggan, tarlumobi molo dapot angka ulaon. Las ni roha tarlumobi habot ni roha. Godang na laho sisungkunon nami tu hamu. Baen hamu do amang na malo nami. Gondang khusus i. Annon pe hita mangkatai. Annon pe hita mangkatai. Husip marhusip. Husip-husip i, sonari baen hamu ma gondang hasahatan, padomu hamu ma tu gondang sitio-tio i. I ma, Be Jalor, baen hamu ma. Horas, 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 horas. Mauliate ma di hamu anggi doli nami ate dohot.